Pangucap Radén Wangemong. Inggih, né mangkin risampun puput Ida Ni Diah Anggreni matur, né mangkin mawali raris Ida Bambang Eka Lawuya ngrentehang baos. Suksma beli ring adik. Nitih adi rabin beli déwa, dimaruné kéto aturi déwané marep kapining beli bih Déwa Ratu lega nyén manah beli miragiang. Di tuku jati tak resna. Né mula pinaka cihnan adiné, tresnan adiné kapining beli. Magekang guru kakung. Rasa angayu bagia nyan beli. Nuénang anggané déwané, né mula adané déwa suba, magehang satieng lakiné, guru kakungé totonan tu kéto adi, Sang Ajegég. Amatra tananin tulak. Rasa lega manah beliné alih-alihang beli uling ja pidan sing ja taén nyenadi nungkasin rauhang tekéning jani sing taén aja aji nulakin pangidih panunas beliné. Tuku jati adi tri. Makutama. Boya ja beli nyumbungang anggané déwané yén alih beli sebetén langit saduur tanahé, né tuah mula adi jati-jati istri mautama. Sadurungé adi lunga. Kéwala ané jani ada nyén buin raos beliné marep tekén anggan I Déwa satondéné adi lakar luas. Matra piteket beli. Sing ada lén raos beliné tuah abedik tekéning déwa, pinaka panginget-nginget piteket nah kéto nén malu beli nglanturang. Aya kadi tuna yatna. Kéwala ingetang pesan tu adi, da pesan nyén adi, tuna yatna ri sajeroning paukudan ri kalaning I Déwa lakar luas. Napi malih nyasar laku. Sawiréh I Déwa mapragayang ukudan lu, da pesan nyén I Déwa singsal nyasar ri sajeroning laksana. Luh kadi déwa. Apa buin I Déwa tuah anak luh jegég, buin mautama to kéto nyén adi sayang beli. Sampun pasti anak lanang akéh ngadotang. Boya ja nyén beli cemburu tekéning déwa sawiréh déwa mapraga yang utama luih sinah lanang-lanangé liu lakar ja ngedotin, nah kéto anggané déwa. Seto basané apikan. Nah lén tekéning totonan adi, rikalaning nyén I Déwa tangkil marep ring Ida Dang Guru, patut pesan I Déwa ngambekang né madan tata basané utama ané madan patut. Rikala adiné manangkil. Disubané Déwa rauh ring ajeng Ida Dang Guru, patut tata silané ané patut dedeg, ané patut utama. Andap kasor munyi melangak. Tata kramané déwané ané madan kasinangga panangkilan sang sané manangkil ento patut pesan, patut mamunyi ané melah. Sila kayu dharma sadu. Buka raos beliné ané marep-marep kapining déwa. Sila solahé totonan ané madan patuté, ané madan nganutin ri sajeroning panangkilan. Patut anggén gegelaran. Yén dadi ban beli ngidihin anggané déwané apang setata I Déwa éling, sudarmané déwané pinaka sang mamanangkil apang utama. Nggih, mulih lempah kadi sida karya. Beli dini jenek di puri sing ja lakar surud-surud ngrastitinin I Déwa dumadak-dumadik. Asung wara nugrahan Ida Sang Hyang Widi, sida I Déwa labda karya kasidan indon. Dia kang reni matur sembah. Ri sampuné raris mandeg daging baos Ida Bambang Kawalawuya malih mawali Ida Ni Diah Anggreni matur. Mugi asung Hyang Siniwi. Inggih mapidaweg titiang beli, Beli Agung somah titiang. Wit sangkaning restu beliné, moga-mogi asung Ida Sang Hyang Widi. Titiang wantah nyuksemayang. Rasa angayu bagia pisan wiakti titiang beli, réhning beli sampun sida ngicén titiang kadi rasa piteketné utama. Nanging antuk ketuna weruh. Nanging banget titiang nunas agung sisip sinampura duaning wiakti anggan titiang kalintang tuna, samalih kalintang tambet pisan. Larapan rasa dredeg. Diastun ké titiang tambet anggén beli rabi, nanging sangkaning dreda baktin titiangé, satia titiangé, kapining anggan beli agung. Sida kapti labda karya lampah titiang. Banget wiakti titiang nglungsur beli, dumadak dumadik saluir titah beliné sida titiang nglaksanayang, sida nemu kerta raharja ri sajeroning pamargi.